Jaipur hi India ramhmarlam Rajasthan state chhunga omina capital ania mi maktuduai ruk chuang vel chen na hmun ni in khwalzin tena antlo hmun puimo ber te zinga mi ani India rama khwalzin te hip tu langsar zwal te zinga an soi chin golden triangle dia an soya hian Jaipur Agra le New Delhi te telin Jaipur hi New Delhi 10 kilometers ni songul vela hla ania intalpo ton na ola che khata zimpon Chloride vega olavangin golden triangle ti in an soi chinani Jaipur hian hmun ming thang tak tak tlo tur tam tak oma chungzinga chuan Amer Fort te City Palace Hawa Mahal Nahargarh Fort Jantar Mantar Jal Mahal Birla Mandir le Albert Hall Museum te alangsar zwal ani Jaipur khopui hi pink city ti in an soi bok china hemi lo chhuat na chu kumsang khazaret somsari paruk khan Prince of Wales le Queen Victoria ten India ram an ran fantumin Jaipur lal Maharaja Ram Singh Khan a khomi puite kha khwal lolom nan ti in pink colorin a cheitir vekan khwa kha tunhleng in hemi tradition hi anla chunzom zelam amairo chu mi khwalom nan aima chuan sarkarin dan anga anei to wangin pink color chei zel ania amairo chu pink city kan ti lam hi khopui hlui lam panga a oma wangin tuna hianin Amer Fort kan pan na kalkonga hianin kan hu phei meka New Jaipur kan ti lam panga chuanin an chei lem lo ani Amer Fort kan thlengta a kan hmang hian akota government approved tour guide tam takan dinga tuna kan tour guide tour hi darkar chan bechungin chengza ain chiana kan hire donani hi adanglam na pakhat chu thlai le the atanga rong an siam chwa manga an chei vek ania achunga ma kan mu thungero hi chu rangkachak an ti tui chumi atanga an chei ve thung ania adang dai hlom em em ani Mirror Palace ania hepindan banga hian achunglam le pon lama dar thlang te ro te an phum ro veka an soidan chuan lalin thasiglaya omna thina tana ahman ania tlailama mei an chema chunga chung mei an chema alumna khadar thlang chuan lo vongtletin zan thlingin lal te khalum takin an muthei pa thina ni an ti ani Amer Fort chunga marble kermoi kan hmutte hi adang lambik na chu hetia kan en meya alandan pi alama hian milem sang sang chunga in phum ro atuna kan hmu mek po hi pangpar kermoi angin kan hmu a ama ero chu sainon te crocodile meite bong meite angin kan en dana zirin na hmu the ani
Amer Fort Palace chhunga hian inbual na ek in le water system hi filfai takin an duanga tuna kan hmu mek hi latrine ek in ani a hetiang hi palace chhunga hian hmun zavela an siama kan hmuang hian tuilum le tuivod da na tur an siam sang thap bokani hi Turkish bath ani a anin bual na steam bath ti na hmun ani a helai marble kerkwa ka hian bathtub anga ringin khukhu mipali thutheina ani a asir kila hian tuilum na le tui huron swa na tura omboka filfai takin helai muna hianin Turkish bath man lai tangin anlo nein anlo siam to ani